sous le décret du ciel. Il est des heures où le cœur, lassé des hommes, cherche dans le silence le visage du ciel. Ce poème est né de ces heures, celles où l'âme comprend que toute douleur porte en elle un sens caché. Sous le décret du ciel, tout s'accomplit. La perte, la patience, la foi, la lumière, et celui qui accepte le mystère découvre la paix au seuil du destin. Laisse au jour leurs caprices et leurs vents, et garde ton âme en paix sous leurs tourments. Ne crains ni sort, ni nuit, ni loi sévère. Aucun chagrin ne règne sur la terre. Sois fort, sois noble dans le malheur. Que ta vertu soit grâce et ton cœur douceur. Et si le monde voit tes misères, couvre-les d'or, la bonté les éclaire. Sois généreux, car le don efface tout. Le bien offert rachète le courroux. Ne tends jamais aux ennemis ta faiblesse, car leur joie est un fardeau de tristesse. Ne cherche point chez l'avare la clémence. Le feu n'éteint jamais la soif immense. Ton pain viendra, ni plus tôt, ni plus tard. Et nul effort ne change le hasard. La peine fuit, la joie se lasse, et nul bonheur ne règne en place. Mais si ton cœur se contente de peu, tu vaux le roi et ton sort est heureux. Quand vient la mort, nul ciel, nul sanctuaire ne peut briser la main du destin sur la terre. La terre est vaste, mais sous le décret divin, tout l'univers devient un étroit chemin. Laisse trahir le temps, laisse-le sans retour, car nul remède ne sauve de la fin du jour. Les hommes vivent tant qu'ils gardent la pudeur, et la fortune s'enfuit comme une fleur. Le meilleur d'entre eux est celui dont la main essuie les pleurs du pauvre, du prochain. Ne retiens pas le bien que tu peux offrir, car la richesse est souffle, prompte à s'enfuir. Remercie Dieu, car par bienveillance, il fit de toi l'abri de l'espérance. Certains sont morts et vivent dans la mémoire, et d'autres vivent sans laisser de gloire. Hélas pour l'homme qui demeure ici-bas, quand ceux qu'il aime ne reviennent pas. S'il tenait sa vie dans le creux de sa main, il la jetterait vers ses anciens chemins. Celui qui trouve l'or sans rendre grâce au ciel est pauvre encore sous l'or artificiel. La chance ouvre les portes closes et fait fleurir la pierre en rose. Mais quand le pauvre approche d'une source tarie, c'est que le sort s'amuse de sa vie. Le plus digne de soucis, c'est l'homme de grandeur, que le destin accable de douleur. C'est là le signe du décret suprême. Le sage souffre et l'insensé sème. Ce que tu veux s'accomplit, fût-ce sans moi. Et ce que je veux s'efface hors de toi. Tu fis les hommes selon ton grand savoir, et nul ne sort du cercle de ton miroir. Les uns sont beaux, d'autres dans la disgrâce. Ceux-là bénis, ceux-ci sans grâce. Tu guides certains vers la clarté, et d'autres errent dans l'obscurité. Beaucoup dirent que l'amour des femmes est peine, qu'il brûle l'âme et qu'il enchaîne. Mais non, ce n'est point l'amour qui blesse, c'est d'être près de celle qu'on délaisse. Quand ton esprit hésite entre deux routes et que ton pas chancelle, plein de doutes, alors trahis ton cœur mais coûte la raison. La passion mène à sa propre prison. Le chameau fatigué atteint enfin sa terre, mais la mort le suit, implacable. Derrière, il rit, tandis que le destin plane au-dessus de lui. S'il connaissait l'invisible, il pleurerait de nuit. Celui qui ignore le savoir du lendemain, à quoi bon penser au grain du surlendemain? Dieu pardonne à celui qui tend la main en prière. Deux amis fidèles, liés par la douce lumière, jusqu'à ce qu'un vent de commérage rompe leurs liens, et que l'alliance fragile s'éteigne soudain. Apprends, nul homme ne naît savant, et l'ignorant n'a pas de frère en science. Le grand des hommes peut rester ignorant quand les armées l'encerclent de toutes parts. Et le petit, s'il possède le savoir, devient grand quand le monde se tourne vers lui. Je pense à ma tribu et à ma patience. Je loue ma force et blâme le temps en silence. Jamais je n'ai négligé aucune quête. Mais au-dessus de moi règne la volonté parfaite.
une porte s'ouvrira, quand l'autre sera close. Oui, et les chemins difficiles s'allègent, moroses. Après que les routes se sont rétrécies, l'horizon s'élargit à nouveau, infini. Avec le souci vient la douceur du relâchement. Souffre un peu, ni l'angoisse, ni la peine n'apaisent le temps. Combien de fois ai-je été découragé, sans qu'aucun obstacle ne m'arrête obstiné? Combien ai-je redouté la pluie des nuages? Mais le vent s'est détourné, et le ciel s'est apaisé. Le riz qui vient à toi, sans que tu le cherches, ne trouble ni ton sommeil, ni ta veille. Quand les hommes se détournent du mendiant, rien, sous le regard de Dieu, ne reste caché. Le bien revient à celui qui espère, et celui qui attend reçoit réponse. À chaque heure, ne regrette jamais ce qui t'échappe, car Dieu, dans tout, t'offre patience et grâce. Rien ne survient hors de son livre sacré, et tout est écrit. Succès ou peine partagée, qui peut contrer ce qui a été scellé, et qui peut changer ce que Dieu a ordonné? Si tu refuses la parure des vanités du monde, tu éviteras les pièges tendus à chaque seconde. Apprends à mesurer le temps et à rester sage, car ton époque est une épreuve de passage. Modère tes reproches. Souvent il n'y a personne qui mérite le blâme que l'on déverse sur lui. Les hommes passent et disparaissent, les villes restent, laissant derrière eux l'ombre et les corbeaux. Certains te saluent avec un visage sombre, d'autres avec douceur et sourire sincère, agissent avec bonté, sans chercher l'approbation. Si Dieu t'en protège, sois heureux. Sinon, accepte que tout se déroule avec raison. Abandonne les désirs de ton cœur impétueux, car la passion conduit l'âme au chemin dangereux. Choisis tes paroles avant de les énoncer, car chaque mot recevra sa juste résonance. Parfois, un mot traverse l'âme, silencieuse, et le rire y trouve sa place précieuse.